Pamiarsa, kantos ring tanggal 16 Januari warsa 2022, Bali nguningayang malih pawewehan kasus COVID-19, yening saihang ring rahina sadurungnyane antuk pitung diri. Kasus anyar maweweh wenten 14 diri. Kapanggihin gatra kaon ring tanggal 16 Januari warsa 2022, santukan nenten kauningin pasien COVID-19 sane kenak ring Bali. Raris indik wilangan pasien padem taler nenten maweweh. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kasus anyar inucap wenten 14 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus sane katampenin Bali kantos langkungan 100.000 diri. Panincapan punika rauh saking tetiga kabupaten kota, pinih akeh kauningin ring Gianyar antuk sia diri, selanturnyane Badung antuk petang diri, miwah Denpasar adiri pasien. Kawentenan nem kabupaten nenten nguningayang kasus, luire Tabanan, Jembrana, Bangli, Klungkung, Karangasem miwah Buleleng. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem kantun degdeg inggih punika kantos langkungan 4.000 diri, inggihan 4.657 WNI miwah nem diri saking WNA. Ngenenin pasien kenak kantun mungguh ring wilangan panyatusan tali diri. Ring kawentenan kasus aktif, rauh mangkin wenten 113 diri. Sampun kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah 103 benang genah isolasi sane wedar ring kabupaten kota miwah provinsi Bali. Rauh mangkin Bali kajantenang madue kapasitas isolasi terpusat wenten 883 bed. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.